Terus, terus. Stop, stop, stop. Buset deh. Pagi-pagi lu rebana udah lu pukul-pukulin. Ada apa-apanya? Eh bang, lu bang rumah bilang dia pagarnya kawat tiangnya besi. Eh, gua gak tahu nih rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi saya kalau lewat kampung sini kudu permisi, Bang? Lah, jelas kudu permisi, Bang, lewat yang di permisi sama kagak orangnya. Emang kalau abang masak sayur abang lewat punya jangan abang tutup dalam Islam. Saya tahu, Bang, kalau lewat kampung saya kudu permisi. Cuma yang saya kagak tahu abang ini siapa. Waduh, jadi lu belum tahu siapa gua? Nah, kali aja lu belum ngomong dengan gua di sini, gua nggak tahu. Eh bang, kalau lu beritahu itu merata lu makan gado di pasar Cikini. Oh, kalau emang lu pengen tahu siapa kita kita, nih gua jago-jago kampung sini. Oh, jadi lu jago kampung sini. Baiklah, bolehnya Bang, saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kampung anak keramat pohon dirinya di kayu mati. Saya datang minta kabar kita hormat mohon diberi dengan senang hati. Oh, jadi lu sama rombongan datang kemari udah pada niat? Ya udah ada niatan udah dari subuh-subuh sampai tutup pada bisa, Bang. Lah bang, kalau lu makan buah menarik jangan nonton sama biji-bijinya. Lah, maksudnya? Lah, kalau emang lu sama rombongan udah niatan datang kemari, gua pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Emang abang belum kasih tahu? Lah, gua pengen kasih tahu lah. Lah, emang abang ada dengerin radio? Eh, protes di kata lu ben radio kali. Abang ada lihat TV? Eh, lu kata rumput tangga. Ya, abang ada dengerin siaran di masjid? Eh, ben berapa orang meninggal? Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada pasti, ada matahari. Eh, kalau bukan lantaran ada pompa yang ada di dalam, saya kagak bakal nganterin Bang Ardi datang kemari. Waduh, jadi lu sama rombongan datang kemari sekarang lu anak ini, Pomai. Lah iya. Eh bang, gua kasih tahu sama lu di sini Pomai ada banyak, Bang. Ya ada banyak. Nah, Sama iya, aja, Bang. ada tiga. Yang satu pemain pengurus, satunya lagi pemain penggaru. Satunya lagi si cantik si potong pemain yang punya namanya Nyaya Mia Rohima. Waduh, lu pengen ini gua kagak tahu nih, Bang. Gua tanya dulu sama brother gua. Bang, ini pompa yang mana ini? Pompa yang ketiga. Kata Bang Haji, Bang, pompa yang punya orang tua namanya Ibu Rohima, apa bener ini, Bang? Waduh, waktu itu memang bener bang, ada salah abang di lemari, tapi sayang rusak dan pintunya. Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi sayang bang, pompa udah gue yang punya. Buset, lah, bukan lu, orang yang katanya. Kan, kita diajak kemari dari yang punya. Mau lanjutin apa ini? Lanjutin. Udah Bang Haji pulang aja dah. Lah, udah ngomong-ngomong. Kawin sama janda belakang. Eh, bang, kata Bang Haji, mau kuburan Cina, Bang, kuburan Islam dia yang haji. Eh, biar kata pokoknya ada yang punya, tetap Bang Haji bakal jadi. Wah, wajar lo. Bukan jadi ini, wajar. Buset lah, pompa udah ada yang punya, tetap mau dijadiin sama dia. Lah, apa, Bang? Eh bang, kalau lu ke pasar Jumat, lu beli mati, tolong lu karungin. Eh, kalau lu sama rombongan udah pada hajat, daripada mati, mendingan lu urungin. Sembarangan lu kalau ngomong itu urung-urungin aja. Udah lu persiapan dari untuk subuh, kan urung-urungin aja. Eh, bang, ibarat baju udah kepala basah, Bang. Masak nasi udah jadi bubur. Eh, biar kata mati bakal panas, tapi gua kagak mundur. Oh, jadi lu kagak bakal mundur? Mana mau mundur, berarti bisa sebenarnya berapa? Ya iya, kejeblok. Iya. Eh bang, kalau begitu bang, gua udah lumping dari Tangerang ke Dikti Mati cari menantu. Maksud lo? Pasang kuping lu terang-terang, deh kopi dulu. Jago gua satu persatu. Jadi gua harus merogi jago lagi lagi. Lah, rugi bang. Bang, bintang calon-calon yang itu mungkin satu. Berapa banyak ada punya jagoan nih, jagoan saya bakal robi satu persatu. Eh bang, bang minta mau bang. Kita abang nggak punya. Bukan. Ya, itu. Hebat juga Bang Jawara lo. Tapi Bang hebat. Bang makan soto babat, baru setengah matang dimakannya keras. Ya baru segitu aja yang bilang hebat. Kamu mau belajar, datang ke modal beras. Itu masak ya. Ngomong-ngomong Jawara gue udah nunjukin kebolehannya, Bang. Gue pengen lihat Jawara lu, Bang. Modelnya kayak mana mainannya. Jadi lo pengen tahu Jawara gue mainannya? Gue pengen lihat mainannya. Bang, ambil keong taruh bekicot, pergi ke sawangan bawa pikulan. Lu jangan buat orang, jangan berang baju. Nih, sapu tangan main pukulan. Loh, gue lihat mainan Jawaranya. Assalamualaikum. Lu kenalin, nama gua Rojali, anak Betawi asli, orangnya manis masih. Iya, gue dong. Musuh kagak pernah gua cari, yang ada pantangan gua cari. Pengen lihat. Musik. Orang lu ke Jawa, biji lu kan ketot. Sana gua. Mana Jawa yang mesti suruh dua? Waduh, abang jadi lantaran banyak orang banyak tamu dari takut jadi berani, Bang. Ini abang ada perbulan, Bang, ada bisa baru minggu nih Jawara Cengkeh ini, Bang. Mana Jawaranya? Jawara ya. Buset, ini Jawara ya. Orang orang tinggal mau kemana ya? Bang kemarin Jawara mana? Gua dari mana berani, Bang nih? Lah ini Jawaranya. Bang, gua ada pantun bakal lo. Bang, kalau kapuk Tanjung Priok naik getek turun di Cilincing. Muka lu jelek kayak kaleng kerupuk, hidung lu pesek kayak kucing. Bang, Jawara, Bang? Mau lu Bang. Gua tebas gua, Bang. Bang, dulu nama tempatnya terkenal tempatnya tinggal. Kalau jadi Jawara punya badan yang kekal, jangan jadi Jawara badan kita tinggal. Ada kayu tong tong, ada yang mali tong tong. Ganti, Bang. Bang, orang kalau buka baju pasti kelihatan tulang. Nih, gue punya jurus-jurus Bang Jambang. Berani maju, kalah lu saya, Bang. Bang, nggak takut, nggak ada takut-takutnya lo, Bang. Usah, Bang. Emang lo bisa kasih gue, Bang? Siapa emang lu? Bang, nih gue kenalin, Bang, gue kenalin, Bang, anak cabang mungkin. Kerjaan gue nggak kena hujan, nggak kena angin. Biar kata lo banyak ilmunya, masih tetap gue layani. Gerak sedikit, paling lo bukan kamu. Kejadian. Apa mau, Bang? Arah mana aja, Bang? Ombak-ombak di laut, ngembangin dong gue pancing nih. Coba-coba lu nyaut, sebentar lagi mau bangun dulu ke sini. Kau ulang hidung yang mau dikencingin. Lalu mau kemana? Buset, dah. Cek! Gua pesan makan seperti Yo, biarin. Kurang banget ya. Banyak masuk, balik. Pengen masuk cetek kamu Jawara lu. Mana lagi Jawara lu? Bang, beli ketan bikin rengginang dijemur di atas pagar. Lu jangan dulu seneng, Jawara gua masih ada yang seger. Mana Jawara lu? Buset ini. Yang apa? Lu jangan kebanyakan ngomong lu. Iya. Iya. Rusak dah. Lu Jawara modelnya kayak gini amat. Ya, gua salah ngambil orang ini lah. Pulang aja, Bang. Enak. Ya, main aja di situ, sama orang. Nggak berani, nggak udah, bukannya cepet, diem aja. Lah iya, suruh datang. Berantem. Lah, Enak banget yang kawan gue yang berantem. lah, kan bagaimana ini? Udah nih, Tadi, lah, ah. di juragan gua. Eh, lihat juragan. Aku udah tangguin. Laki lu, siapa yang kawin nggak perlu yang repot. Eh, Bang, gua bilangin sama lu. Lu yang ngalang-ngalangin juragan gua masuk. Iya bang. Eh, lu kenalin gua. Eh, bang, gua punya jurus-jurus cikuya. Pagi makan, sore kagak. Lu boleh kagak, boleh percaya. Gua udah mati orang sehari tiga. Hebat. Bang, pegang, pegang. Eh, bang, Roti buaya, kembang kafe. Terus? Terus buat arah-arah. Eh bang, lu sekarang bisa berkata apa aja. Ntar gua pukul berak-berak lu. Ya elah kulit gila ayam sakit kali ya. Oh begitu? Eh, bang, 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 kayu ukiran duit ke perak, tolong abang kali. Lu kalau ngomong udah punya pikiran, bergerak sedikit, gua tamparin. Tapi ya, aku ya. Eh bang, bang, jalan-jalan ke pasar Sentiong bang. Pulang ke rumah bang Anda. Lu kalau ngomong jangan kelewat sombong. Bikin batu cincin nempel tiga. Lah, tuh. Gua tiba lagi, lu ada tiga. Nempel di tiga bang. Oh, begitu. Tuh. Buset, ke dulu lah. Tuh, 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 tuh. Jelek-jelek lu. Iya, hebat. Udah. Mana ya? Kalau jawaban gue dulu, kalau buruk keburuk, enak dulu tuh. Mana nih? Aku jawab aja kan saya udah boleh masuk nih. Beda bang, siapin jawara abang, cakep-cakep jawaranya pada rubuh semua rumahnya ini. Buset deh. Tapi nggak apa-apa bang, yang penting adat budaya udah kita laksanain, bukan begitu bang? Benar bang. Bang buaya mencari makan merata di waktu pagi. Adat budaya kudu kita pertahankan, kalau bukan kita-kita orang capek lagi. Emang benar bang, kalau abang kita sendiri, hidup kita jangan biar nggak dimakan kucing. Kita harus idolakan budaya kita sendiri, jangan bangga sama budaya asing. Baik bang, kalau begitu mau bang, apa jangan masuk dulu bang. Terus, Ada satu lagi bang. pulang sebutin, udah kemarin. Bang, ada lalat di soto babat, soto ditukar sama buah nangke. Silat si Alvin, abang-abang pada hebat. Ada yang pengen abang bacain tabu sige. Jadi saya suruh ngaji kemarin. Saya pengen ngaji bang. Bang, kerupuk ketan jadi uli-ulinya juga kudu ditapein. Bertahun-tahun, anak bertahun belajar ngaji, ini rambut ini abang tolong tolong. Baik, saya dengerin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa zid wa azim wa tafaddal wa barik. بجلالك وجمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومن منبع العلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ذي يا رب، ذي يا رب، ذي يا رب، كرما وتعظيما ومهابة ورفعة. Terima di sini aja. وسلم. Ntar sekalian jadi, sekalian. الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Gimana, Bang, suaranya, Bang? Bang Nandang cakep banget pulang buat lebih kayak Oli. Bang, syarat semuanya udah saya turutin, Bang. Sebagai penyempurna, Bang, tadi dibawain lagu suke, Bang. Apa masih ada lah, Bang, oke. Kagak, Bang, saya rasa cukup-cukup dah, Bang. Soal silat abang jago, soal ngaji abang udah bisa nih, Bang. Bang, saya cuma bisa bilang, Bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Saya bangga sama keluarga bukan sembarang bangga, emang mantu yang kayak Bang Anjing dia ada hadapin. Alhamdulillah, jadi saya udah boleh masuk ini, Bang. Udah boleh masuk, Bang. Ya, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. مرحبا.